Шупашкар район сыватмӑшӗнче вӑй хуракан Эльвира Голубина куллен васкавлӑ ушкӑнра вӑй хурать. Чӑн малтанах вӑл хӑй ҫине яваплӑх илсе вакцинӑна кирлӗ вырӑна илсе ҫитерет. Виҫӗ бригада йӗркеленӗ. Ҫак бригадӑсем кунӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пӗр бригада икӗ-виҫӗ населенный пункта тухать. Ытларах эпир ҫӳретпӗр кил тӑрӑх, ҫӳреме кансӗр ҫынсем патне, ватӑрах ҫынсем патне. Паян тухтӑрсен ятарлӑ ушкӑнӗ Кукеҫ поселокӗнчи лицейри вӗрентекенсемпе тӗл пулчӗ. Прививка тутарас текенсем малтан терапевт патӗнче тӗрӗсленеҫҫӗ, сӗнӳ-канаш илеҫҫӗ. Тухтӑр юн пусӑмне, ӳт-пӳ температурине тӗрӗслет. Доболели? В феврале переболела. Бессимптомно. Сейчас решили сделать? Да. Вакцинацию. Ачасемпе ӗҫленӗ май вӗрентекенсем прививка тутарас ыйтӑва мала хураҫҫӗ. Александр Захаров та йывӑр чирпе аптраса кӗрешнӗ хыҫҫӑн ун пирки пӗрре те иккӗленмест. Тухтӑрсем вырӑнах тухса ҫӳрени чӑнах та меллӗ, тет учитель. Эп прививка тума шутларӑм, мӗншӗн тесен хам чирлесе куртӑм, мӗн иккине куртӑм, мӗнле йывӑр иртет вӑл чир. Чир питӗ йывӑр иртсе кайрӗ. Больницӑран тухнӑ хыҫҫӑн тепӗр уйӑх, икӗ уйӑх ҫӳреме йывӑрччӗ. Давлени ӳсет, чакать. Йывӑрччӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем заявка хӑваракан кашни учрежденине е ял тӑрӑхне ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи сыватмӑшри ушкӑн вырӑна ҫитнипе ҫеҫ 5 те 60 ҫын сыхлӑх эмелне янӑ. Пурте тӑваҫҫӗ. Ачасемпе ниҫта тухма ҫук. Пӗтӗмтре уже мӗнсенче ытаҫҫӗ. Прививка, QR-кодсем. Ҫавӑнпа тума шутланӑ упӑшка чирлесе ирттернӗ, йывӑррӑн ирттерчӗ, ҫавӑнпа эп те шутларӑм тума. Ҫавӑн хыҫҫӑн. Сыхлӑх эмелне ҫын шучӗпе вырӑна илсе ҫитереҫҫӗ. Енчен те палӑртнинчен сахалрах ҫын ҫитрӗ пулсан, вакцина савӑтне тепӗр хутчен сивӗтме юрамасть теҫҫӗ тухтӑрсем. Чирӗн хӑрушлӑхӗпе сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар, тӗпрен паллашакансем вара вакцина кирлех пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр ман мама привыв коронавируспа чирлесе ҫав чиртен сывалаймарӗ. Кӑҫал ман ывӑл чирлерӗ, унӑн вӑл сывалчӗ часах. Вот. Эп шутлап, прививка обязательно тумалла. Вирус, пур ҫӗртре те вирус пырать. Вӑл вирус все равно ҫанта пулсан килсе лекет пире. Ҫавӑнпа тӑвасшӑн эпӗ, чтобы даже если чирлесессӗн те ҫӑмӑллӑн иртсе кайтӑр. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракан 20 пине яхӑн ӗҫчен паяна сыхлӑх эмелӗпе усӑ курнӑ. Чӑваш Республикинчи паянхи кун вӗрентекенсен 74% прививка тунӑ. Шкулсенче сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам та прививка тунӑ. Пурте прививка тусан ҫеҫ чире ҫӗнтерме пултаратпӑр. Республика кӑларӑмри Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.